Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ruai ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai mơi tơ̆ng biă mơnit mông kiăng ră ruai, brơi kơ ană tring ƀôn sang Dega ta kơsem lăng hăng tơlơi truh grăp mơnit mông kơ anih tring Dak Lak, lĕ tơ̆ng wơ̆t anih kơ Phú Yên. Anŭn hrơi anai mơi hmâo mă, hmâo hmư̆ tơlơi pơhing, kơnuk kơna Yuan lĕ ñu ngă mơneč krah dră. Lĕ tơ̆ng yua teh tŭl ƀing mơnuih ƀôn sang Dega ta lĕ hmâo ayŏng adơi kah, Y Quynh Bdap. Yua anŭn tơlơi truh anai hiư̆m pă ƀuh. Anŭn ñu ƀu dưi ngă tơ̆ng tah ayŏng adơi plơi pla tơbiă pơ rơngiao, anŭn ñu ngă sang anŏ. Lĕ tơ̆ng phung djuai ta, lŏm ta ñu ngă tơbiă mơkŏn. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui, mơi hmâo pơdơi rơmông ôh, mơtă mơtan brơi ană ƀôn sang, plơi pla Dega brơi ih thâo răng. Yua dah ta hơdip hăng Yuan ră anai lĕ ƀu hmâo đăp năng, hăng tơlơi hiam klă ôh. Yua kơ lĕ, tơ ñu kiăng pơrai, kiăng pơdjai ta grăp hrơi mông, tơlơi truh ƀơi lah. Ñu pơmĭn ñu lĕ čang čai, ñu hơdip hăng ta lĕ. Ñu pơrai tui. Ƀu hmâo kơnuk kơna ngă ôh ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ kơnuk kơna tơm brơi prăk tơ ñu ngă. Tơdah ih hmâo mă tơ ñu, hiư̆m pă, dăng tơ ñu mơ̆ phat kơđi, tòa án tơ ñu mơ̆. Sang krư̆ tơ ñu mơ̆. Pô phat kơđi tơ ñu mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ƀơi lŏn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm tih ƀing ih bơni kơ Yuan tăp năng lĕ kơ mơi kơ đaŏ Dega, tăp năng lĕ kơ mơi kơ hiư̆m pă. Ƀing kiăng mơdrŏng. Lĕ tơ̆ng ƀing ƀu kiăng mă bruă kiăng mă ƀơ̆ng. Anŭn lĕ tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơtlon ih ƀuh laih, mơ̆ng anai pơanăp tơ̆ng hiư̆m pă ih pơmĭn. Samơ̆ ƀing ih ƀuh ƀôdah hil kơ mơi, mơi hmâo pơngăt, hmâo ƀuh, hmâo hil ih ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah ih tŭ ƀu plah tơngan tơ ñu. Anŭn tơlơi anai lĕ, yua dah tơlơi hơdip tơ ih mơ̆ng anai pơanăp ih thâo laih. Ƀu hmâo jơlan hơdip ôh, tơ kơ mơi ƀuh. Kơphê ñu mơ̆ blơi. Pơdai ñu mơ̆ blơi. Lĕ kăn sĭn ñu mơ̆ sĭ. Ia drao ñu mơ̆ ngă. Tŏ anai ia drao đôč yơh. Anŭn tơlơi ñu pơdjai tơ ih mơ̆ng tơlơi hơgŏm anai ƀing ih thâo ƀuh. Hơnai lu ană čar kơmar tui duah tui sem ia kơwưh kơ mơi hiư̆m pă bruă anai lĕ. Mơi anai či djai yơh. Yua anŭn tơlơi ƀing ih kơwưh kâo ƀu hmâo soh ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi djai, ƀôdah tơlơi tui, yua tơbiă mơ̆ng tơ ih pô. Mơi dŏ mơ̆ng rơngiao, mơi kơnơ̆ng thâo pơhiăp, mơi kơnơ̆ng thâo mơdah, mơi kơnơ̆ng thâo mơđung. Samơ̆ tơlơi tơpă hăng tơlơi gêh găl tơ ih pô. Yua anŭn tơ ih pô lĕ mơ̆ng anai pơanăp, mơi mơtă mơi thâo laih video mơguah. Ră anai mơi ră ruai mơ̆, ruah tơm brơi, lĕ tơm tih mơi ră ruai mơ̆, yua dah tŏ mơ̆ng anai pơanăp, hmâo tơpul ƀă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ tơ̆ng ƀing mă tơlơi pơhing ñu iâu, nhà báo tự do anŭn. Không biên giới, hmâo tui mŭt tơma hrŏm hơbĭt, lĕ tơ̆ng tui sem lăng, tŭ kơ bruă kơ anai Yuan ngă, kơ ană čar kơmar ta. Yua anŭn tơlơi ñu trŭn anai lĕ ƀu djơ̆ duah ƀing kơ mŭt tơma kơ tơpul Yuan ôh, ñu duah ƀing lĕ pô đaŏ, ƀu hmâo mŭt tơma hăng Yuan ôh. Anŭn dŏ sem lăng. Anŭn hmâo mơ̆ đa hmâo kơ ha kli kring Ia Li, kơ mơ̆ hiăp kơ ha plơi Tuč tih, lĕ tơ̆ng kah plơi Bang. Mơ̆ hiăp mơ̆, ră ruai. Ră anai lĕ tui kơ anih kơ ha plơi Krač. Hmâo ñu tuh kơnuk kơna Yuan laih. Ñu tuh ƀing bộ đội, tơ wê mơ̆ng plơi. Hmâo hmư̆ arăng mŭt tơma ñu lĕ. Pơtô pơ ană ƀôn sang lĕ ƀing ih anăm hiăp ôh. Tui mơ̆ ih kiăng, ih hiăp kiăng tui kơ đang kiăng arăng brơi prăk tơ ih, lĕ djru tơ ih hmâo bruă mă ñu lĕ ƀu. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ñu hơgŏm mơ̆, ñu ƀu hơgŏm ôh. Anŭn tơpul mơi tơmă bruă ră anai anŭn đĭ rơbit ană ƀôn sang, anŭn mơi thâo kơ abih bang bruă tơlơi truh, ană plơi pla Dega ta pô. Anŭn mơi mơtă mơtăn brơi tơ ih, ƀing ih anăm hiăp kiaŏ tơ kơ ñu brơi ôh. Yua dah mơ̆ng anai pơanăp, tơlơi pơhiăp tơ ih anai yơh, pơsĭt ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ tơ̆ng tui duah tơña kơ bruă hăng tơlơi gêh găl tơlơi phiăn. Tơdah ƀing ih hiăp kiaŏ tơ Yuan brơi, kiaŏ tơ ñu pơtô brơi, tơlơi anŭn yơh tơnap tap tơ ih. Yua ră anai ană tring ƀôn sang ah, ƀing ih dŏ plah tơngan tơgơ̆n si djai yơh. Lŏn ala tơ ih abih, kyâo pơtâo tơ ih jel, čroh hnoh tơ ih abih ñu tui ih drao yơh. Ia mơñum tơ ih anai ayŏng adơi plơi pla ah. Ia blơi mơ̆. Đưm đă ră hlâo tơ ka hmâo Yuan trŭn ôh, ih nao pơ čư̆, hơdip pơ čư̆ mơ̆, ih trŭn pơ ia, hơdip pơ ia mơ̆. Ia mơñum, ƀu hmâo rŏk prăk blơi ôh. Ih kuah mơ̆ ih čuah ƀơi, čuah, ƀôdah ih nao ƀơi hnoh ia, ih hmâo ia mơñum yơh. Samơ̆ ih lăng lăng. tŏ mơ̆ng Yuan ñu trŭn ră anai. Tui kơ ƀuh mă mơ̆ng 2016, 2017, 2004, tŏ mơ̆ng anŭn kơ ƀuh Yuan sĭ ia. Anŭn truh hơnai dơ̆ng, hiư̆m pă ană ƀôn sang ta ƀuh. Tui mơñum ia čroh hnoh rơmơ̆ng ta, ia drao săn đuč. Ñu nao mă ia, anŭn ƀu djơ̆ ia hơjă ôh ñu mă anai, ƀu djơ̆ ñu iâu nước lọc, ƀu djơ̆ ôh. Ia anŭn ăt ia hnoh mơ̆ ñu mă. Laih ñu pla, plĕ nao, phen gơ̆. Ană pơtâo pơngač anŭn, hrip asuk. Yuan iâu phen. Yua anŭn ta ƀuh lĕ ta mă ia hiam yơh, ñu sĭ kơthŭng yơh tơm 8000, ƀôdah 6000, ƀôdah 7000, ƀôdah 12000 kơthŭng ñu sĭ 20 lít anŭn, ih ƀuh. Ih thâo mơ̆ lăm hrơi ih mơñum tơm pluh thŭng. Tơm thŭng. Ha boh sang anŏ dah ha boh sang anŏ rơma čô ih mơñum. Ha thŭng lăp tih yơh, ha hrơi biă. Ih tĭng lăng, lăm ha blan ih tĭng prăk ih nao ƀuh yơh. Pơ ia hơnai lu ñu ngă ia janh hơnai tơlơi tem mơmăk đôč ia sŏ mơ̆ ñu mă, ñu sĭ pơ ta. Pơ ta lĕ hiư̆m pă, ta ƀu thâo ngă ôh. Ta ƀuh ia thŭng hiam đăp lơi yơh. Samơ̆ anŭn ñu hmâo ngă ia, ia drao đa. Laih dơ̆ng ñu ngă mă tơpai, mơsĕ mơ̆ ñu ngă tơpai hmâo chất ma túy, ñu brơi ană ƀôn sang ta mơñum brơi nghiện yơh. Laih hmâo thuốc lắc, ih ƀuh yơh. Či nao pơhưt ƀing stai hơnai. Mơ̆ng mơñum tăm, mơñum ia cà phê, nghiện cà phê mơ̆, mơñum ia drao, nghiện ia drao mơ̆, lŭm ta yơh. Đa sĭ ma túy, đưm đă ră hlâo kơ tŭ plơi ka thâo krăn ôh ma túy. Samơ̆ hơnai djăp plơi thâo krăn kơ ma túy. Mă anih lăm čar plơi dah anai. Laih dơ̆ng hlơi brơi anŭn, ăt tơ ñu mơ̆ brơi. Yua anŭn jŏng tơ plơi ta, mơi dŏ anih ta ƀôn pui, mơi ƀuh mơ̆ lu tơlơi rơngot, ană čar kơmar ta lĕ. Dŏ lĕ luh tơ ñu. Pap ñu kơ ană dăm, ană dra, ană čô ta hơnai lĕ ƀu pĭt lĕ ñu. Sơđuaĭ ƀu thâo. Kiăng thâo krăn kơ bruă đĭ čar ƀu ƀuh. Hiư̆m pă thâo ƀuh lĕ. Pơ ƀing amĭ ama kơ kơnăm mơmŏt hĭ lĕ. Hmư̆ kơnơ̆ng mơi pơhiăp lĕ jing ƀap ƀap, kơnăm ƀap. Hiư̆m pă bruă đĭ čar ƀu thâo. Hmư̆ lĕ đaŏ, đaŏ tui. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă pơtlaih hă, ƀôdah tơlơi đaŏ pơjing. Kăn thâo, kơ đaŏ yơh. Anŭn yơh mĕt wa ơi ƀôn sang. Ih păng bruă. Tơlơi đaŏ, khŏm hmâo tơlơi pơtlaih. Bruă đĭ čar, khŏm hmâo tơlơi dưi. Hăng tơlơi gêh gal ta pô. Ƀu djơ̆ ôh đaŏ khĕ ta kơ arăng, ƀu djơ̆ kơ đĭ čar ngă pơ kơ arăng ƀu. Ta ngă kơ ta pô lŏ. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơ mơi mơđung hăng tơlơi yit lê. Hmâo mơ̆, ayŏng adơi ta ƀuah kơ mơi yua hơget gih dŏng phŏng tơlơi soh ta ƀôn sang ta. Kơ mơi hmâo phŏng tơlơi soh ôh. Tơlơi mơi pơhiăp kiăng pĭ păng tơ ih, ană tring ƀôn sang ah. Ih thâo pơñen kơ lŏn ala, ană čar kơmar ta pô. Tơ hơdip lŏn ala anai. Tơdah ta ƀu pơñen ôh, ta hơdip lŏn ala kơ tơjing. Yua dah ta hơdip ră anai, ta hơdip hmâo bruă mă kơ ta hơdip. Rơnŭk đưm dih kyâo ta hrŏng, čư̆ čan ta lu, čroh hnoh ta čuar, hlô mơnơ̆ng. Kan, nao pơ čư̆ hmâo hlô mơnơ̆ng, hmâo djruah, hmâo rơsa anai yơh. Dih mơ̆ng čư̆ čan ta hmâo boh troh ta ƀŏk hơdip. Samơ̆ ră anai ih ƀuh lăng, ih hyu lăng pơ čư̆. Ƀu hmâo kyâo anŭn kơnăm ƀơ̆ng. Kyâo ƀơ̆ng boh ñu trơi mơ̆, trơi abih ƀơ̆ng. Ih ƀuh, ñit ñu kring kơ mơi anai, phŭn ô̆, ô̆ tlê anŭn. Yuan iâu kơi suai anŭn. Ƀu ƀuh ta Yuan trơi abih. Kiăng lăng phŭn boh tê, boh rơnơi kăn ƀuh ta. Ih brơi kơ ană biă ta, ană čô ta, ñu thâo mơ̆ hă boh rơnơi ñu ƀuh. Boh tê ñu kăn thâo lơi. Lĕ boh kơ jilê ñu kăn thâo lơi. Yua hơget lĕ, tơbiă mơ̆ng Yuan. Ñu pơrai abih bang yơh. Lĕ akan sĕ mă akan čroh hnoh tuh ñu ih jrao. Djă điện ñu ih jik. Ñu kơ thâo đĭ biar. Akan thâo prŏng ta, akan hlâo đôč. 5 ký, 10 ký, 20 ký, akan hlâo đôč. Hơnai anai hiư̆m pă. Tơ 3 ký, 4 ký anai. Tơ akan prŏng ñu kă mê anai đĭ biar anai. Kă mê ñu rông, lĕ akan ia đưm anai ƀu mơ̆n tah ƀôn sang. Yua anŭn mơi pơtă brơi ană ƀôn sang Dega ta brơi ih, mơi pơñen brơi abih bang hơdră. Laih tơlơi hơdip kơ ih, brơi ih thâo wai lăng ană dăm, ană dra, ană čô ih. Laih dơ̆ng brơi pơkơjăp tơ ñu thâo krăn kơ bruă lŏn čar. Anăm wơr ôh, ta pô jing mơnuih Jrai phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng anăm hmư̆ ôh kơ Yuan phrăm tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng brơi ta anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp kơ ta pô, laih tơlơi adoh ta pô, tơlơi phiăn ta pô mĕt wa. Anŭn mơi pơtă mơtăn tơm anŭn bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung tơlơi Jrai New Free khăp mơ̆ng ană ƀôn sang Dega sĭt lăng. Bơni ta ƀă anih ƀơi.